deberías parar. Muestra respeto, no hables a Cestial tan mal. Tu insolencia sin duda no acepto. Voy a tener que actuar. Estás flipando. No soy quien se equivoca con su actitud. No lo has pillado. Yo soy la hashtag tía más guay que tú. Lo que quiero hago yo. De la subes la mejor. Dices que no te respeto, pero es que no puedo con esto. Se acabó, lo siento. Estáis cagados, no queréis luchar. Vuestro momento ya ha pasado, es vuestro final. De aquí ya paso yo. No tenemos toda la información. ¿Cómo queréis que os respete? Puede que hasta os meriente. No os enteráis, no sabéis ni de qué va. Y en verdad deberíais escuchar. Uy, ha dolido, cuando la cabeza os he enseñado, he podido ver